Ja, Viktor, da ble jeg smultring borte i Sparta Amfi. Hvor deilig var dette her? Det var veldig deilig, faktisk. Du har et lag foran deg som offrer liv og lemmer. Hvordan det å spille foran et sånt lag med en så solid defensiv? Nei, men det er en fantastisk kjensle. Og at vi gjør det idag när vi er få folk og Sparta borta. En tuff kamp på förhand. Efter egentligen en ska inte säga urladdning mot Stavanger, men vi gjorde en väldigt bra match där också. Jävligt starkt av hela laget och kunna komma tillbaka matchen efter och göra en likadan insats som inte nästan lite bättre kanske. Idag så har vi nästan lika många spelare ute som vi faktiskt stiller med. Mm. Och gutta går verkligen i krigen. Ja. Vad är det som har skett med Storhamar den sista tiden? Ja, det är en väldigt bra fråga. Om jag hade haft svaret på det så hoppas jag att vi hade hittat tillbaka till det här spelet tidigare på säsongen. Jag sa det nyss också. Jag tycker vi sitter ihop bättre som ett lag. Vi jobbar 5-5 på isen. Gör det svårt helt enkelt att spelas framförallt defensivt mot oss just nu. Nå er det et par dagers pause, og så er det Stavanger borte. Mm. Hva skal vi jobbe med videre nå for å holde det trykket her oppe? Nei, men det er vel bare å fortsette å være hungrige og ha denne innstillingen til egentlig alle kamper, men spesielt borte mot Stavanger, så blir det ekstra viktig at vi holder hungeren og fortsetter krige. Så skal vi forsøke å ta alle tre poengene der nede med. Ja, for å ha en god tur hjemme. Takk, det samme.